Tini chwng press media o ma phaimani karon wngkha chwng ekta no issue je chini Manipur o jeta incident mantwi, abono twi kok sanai chini bwskang achukjak Madam Monihar, Working President. Tongo chini Secretary Madam Sharmila, chini tongo Madam Budalakshmi, Secretary, chini tongo members rok, chini Madam Sibani and Madam Lily, Madam Rakhi, Madam Purbi. Chwng puila o chini Madam Monihar no kok sana bagwi koinai. ধন্যবাদ সব মিডিয়া বন্ধুদেরকে। আজকে আমরা আপনাদেরকে যে ডাকা হয়েছে, আপনারা সবাই জানেন এবং দেখেছেন যে গত 3 মে মণিপুরে আমাদের কুকি সম্প্রদায়ের দুই মহিলাকে যেভাবে নগ্ন করে সারা রাস্তায় হাঁটিয়ে যেভাবে অত্যাচার করা হয়েছে, সেই ভিডিও ভাইরাল আমরা গতকালকে দেখেছি। সেই ভিডিওকে দেখেই আমরা আর থাকতে পারছি না, কারণ আমরাও মহিলা, আমরাও মা। সেই জন্য আমরা প্রতিবাদ করার জন্য আমরা আজকে আপনাদের সামনে আসতে হয়েছে। আমরা অনুরোধ করব আমাদের কেন্দ্র সরকার, কেন্দ্র সরকারের প্রধানমন্ত্রীজি, স্বরাষ্ট্রমন্ত্রীজি এবং আমাদের president of India, যেহেতু আমাদের একজন মহিলা, ওনাদের কাছে আমরা অনুরোধ করব এবং আশা রাখব যে মণিপুরের যে ঘটনাকে তাড়াতাড়ি, যত তাড়াতাড়ি শান্তি বজায় করে আনতে এবং ওইখানে 1.5 মাস ধরে যে হিংসার ঘটনা চলছে দুই জাতির গোষ্ঠীর মধ্যে, সেটা খুবই দুঃখজনক। এবং গতকালকে যে ভিডিওগুলি আমরা দেখেছি, সেই ভিডিও দেখে আমরা খুবই লজ্জিত এবং খুবই আমরা তীব্র নিন্দা জানাই। এইসব ঘটনা করা ঠিক হলো না, কারণ আমরা এই রাজ্যের বাস করি, আমরা ভারতবর্ষের বাস করি। ভারত আমাদের মাতৃভূমি। সবাই বলে ভারত মাতা কি জয়, বেটি বাঁচাও, বেটি পড়াও। সব, যে কোনো ব্যক্তি হোক, মহিলাকে অসম্মান করার আগে, মহিলাকে নির্যাতন করার আগে, যেই ব্যক্তি হোক, প্রথমে উনিও এক মহিলার গর্ভেই জন্ম হয়েছিল, সেই কথা ওনারা ভুলে গেছেন। সেই জন্য আমরা যে কোনো সম্প্রদায়ে হোক, যে কোনো জাতিই হোক, মহিলা যদি এইভাবে নির্যাতন হয়ে থাকে, তাহলে আজকে আমরা ভারতবর্ষের যে একটা মন্ত্র শুনেছি আমরা, ভারত মাতা কি জয়, কিবা ভারত আমাদের মাতৃভূমি, শুধু মুখেই বলে থাকবে না, সেই মুখের বলার কাজটা কি কার্যকর হবে না? সেই জন্য এই ভারতবর্ষকে যারা পরিচালনা করে থাকেন, ওনাদের কাছে আমি অনুরোধ করব, মণিপুর যেভাবে হয়েছে, এখন পর্যন্ত সমস্ত ইন্টারনেট বন্ধ। ওইখানে যে কোনো কিছু ঘটনা হলে সঙ্গে সঙ্গে আমরা দেখতে পাই না, আমরা জানতেও পাই না। আমাদের এই north east, north ইস্টও একটা ভারতবর্ষের অঙ্গ। নর্থ ইস্টকেও তো দরকার, কিন্তু আমাদের এই নর্থ ইস্টকে আমরা মনে করি নর্থ ইস্টকে seven sister, eight sister হয়েছে, সেটাকে লক্ষ্য করা খুবই কম আমাদের ভারতবর্ষের যারা ভারতকে চালায়। সেই জন্য আমি অনুরোধ করব, আমরা এই মহিলা, দুই বোনের মহিলার যেন, মহিলাকে যারা নির্যাতন করেছে তাদের যেন শাস্তি হয়। আর ওইখানকার যারা পুলিশ প্রশাসন, যারা স্বরাষ্ট্র দপ্তর, যারা পুলিশ প্রশাসনের কর্মরত, তাদেরকেও যেন সাসপেন্ড করা হয়। তাদের চোখের সামনে কিভাবে আমাদের এই দুই মহিলাকে এভাবে সারা রাস্তা নগ্নভাবে, বিনা কাপড়ে ওদেরকে এভাবে রাখা হয়েছে, ওদেরকে এইভাবে যে নির্যাতন করা হয়েছে, সেটা খুবই দুঃখজনক। এবং সেই জন্য আমরা ওইখানকার মণিপুরের, বিশেষ করে মণিপুরের যারা সেই সময় কর্মরত পুলিশের যারা কর্মরত, তাদেরকে সাসপেন্ড করার জন্য আমরা দাবি রাখছি। এবং যারা এই দুই মহিলাকে এইভাবে নির্যাতন করেছে, তাদেরকে কঠোর সে কঠোর শাস্তি দেওয়ার জন্য আমরা অনুরোধ রাখছি। ধন্যবাদ। Hambai media takhuk songno, kok phunuknai joto takhuk songno. Tini chwng oro norokno ringmani hwnkhai, norok saiman baina Manipur o thangnai talsa tei khaksa romwi aro belai kheno uanama singsa chacharara wngwi tongmani kwbangma bororok thwikha, khorok rasa tei bachi bwsaibo borok thwikha aro tabukbo thwiwi tongkho, sal brum brum borok satokjagwi tongo, borok nok nukhungni kutulwi thangwi camp khlai ma tongkha, ma chaya ma nungya wngwi ma tonglaikha. Aroni tong kwtharni nokrok sogwi rwjak baikha. Meitei tai Kuki bosongni borokrokni bisingo abo hai khe naisle laimani hor chwngmani bagwi. Kwbangma patimung patimani ulo tabuk recently je patimung chini mokolo kwlaikha, abo hwnkhe May talni sal 3 eba 3rd May o kaisa incident wngkha, abo hwnkhe Imphal ni simi 35 kilometers hakchalo kaisa Sainom hinwi kaisa kami, abo district hwnkhe Kangpokpi o district ni under o kwlaio. A jagao bwrwi khoroknwi no, khoroktham tongmani, bwrwi khoroktham no Meitei chwlarok kwbangma khe thanglaiwi o parani bororokno buprekha, bukha, hwnkhe borok kharwi ma thangbaikha. Hor kuthugo o bwrwi khoroktham borok bolong kuthugo kharwi ma thangmani. Aro borokno ri khulogwi, ri khulogwi borokno him rwkha, borokni bwsakni podre pod jagao borok yak rwkha, borokno satokha. Oroni bisingo khoroksa hwnkhe kharwi yokkha. O bwrwi khoroksani buphayung bo abono tamhinai bibisongno bachirinani bagwi bo khorang tisathani eba borokno chubana thangthani bono bwtharwi khibijakkha. Abo tabuk ang bukhuk bai sakha hwnkhe belai khe kwlai hai kaisa patimung, phiyaba abono mokol bai nukha hwnkhe tamo wngkhamung, bwkha bai norok bwkhani mokol bai abono norok kisa uansugwi naidi. Bwswk kirima singsa, bwswk lachima singsa, bwswk uanama singsa wngkhana. Bwrwi rokni, chwng North East ni bwrwi rok, chini chwng kamchwlwi chumma saka o bo risa twiyo, ri tuku twiyo, chini bwsakni ri saka chwng tei kaisa ri twiyo, tamo hwnkhe chini bwsakno chwng kholopna bagwi, chini lachimungno chwng narwknani bagwi. Phiyaba kaisa bwrwino jephru bini sakni bebak ri khulogwi aswk borok kwbangmani bwskango him rwjago, o bwrwi aphuru langma bwsako tong phano bini bwsako tai phola tai tongya. Bo kaisa langma gwnang kaisa mang kwthwi wngwi thango. Belai kheno kha khamma singsa o patimung. O patimung no viral khlai maya. Abo video recording khlaijakha 3rd May o, o patimung wngmani. Phiyaba internet connection joto bondo khai tonmani bagwi abo viral wngliya. Viral wngkha 19 July miya. Miya viral wngmani loge logeno kwbangma bwrwirok mokol muktwi kwlaijakha. Bwkha phatingwi kha khamma phaikha, sulukma phaikha. Ang tabuk o kok sai tong phano ani bwkha kwlwisai phaio, ani bwsago kwchangma bothrai thai phaio. Abo bwtwi hai wngkhwna o jora. Aboni bagwi chini Bharat hakotorni jotoni se achukthai kuchugo achukjak chini khoroksa bwrwi, chini tam hwnai ST, Adibasi bwrwi, borom gwnangjwk Droupadi Murmu, bono chwng bini thani o koina muchungo, nwng khoroksa bwrwi wngwi tongkha hwnkhe, nwng khoroksa hani bwsa eba Adibasi bwrwi wngwi tongkha hwnkhe, kaisa Adibasi bwrwi omo hai khlaiwi satokjagwi tongmani nwng Gandhari hai mokolo ri khaui simi ta tongdi. Nini o mokolni ri khulogwi nwng Droupadi je Mahabharato ri khulokjagwi satokjakmani jotoni bwskango a ri mokolni ri khulogwi nwng khorang tisadi, obono mwthakdi hinwi. Droupadi Murmu ji, nini thani o obo chini koimung. Modi ji sao chini Bharatni borom gwnang Pradhan Mantri, bo sao Beti Padhao, Beti Bachao. बेटी को बचाइए तो पहले, उसके बाद उसको पढ़ाना है। कौन सी बेटी को पढ़ाना है? बेटियां अगर खुलेआम नंगे हटने लगे, नंगे चलने लगे और हजारों लड़कों के सामने उसको अगर विवस्त्र होके रेप किया जाए, कौन सी बेटी को आप पढ़ाएंगे? कौन सी बेटी को पढ़ाने के लिए आप बोल रहे हैं? मोदी जी, आपकी कान को खोलिए, आपके मुंह को खोलिए, आपकी आंख को खोलिए, देखिए आपकी बेटियां, आपकी बेटियां और कैसे बचेंगे? बेटियां लाश बन गई है। अगर आप भारत माता की जय बोलते हैं कि भारत माता हम भी है, हम यहाँ नॉर्थ ईस्ट की सभी माएँ, सभी महिलाएं, हम भी भारत माता की जय बोलते हैं और हमारा इज्जत ही नहीं रहा है तो भारत माता की इज्जत कहाँ रहेंगे? आप पहले हमारे इज्जत को बचाइए, हमारे जान को बचाइए, हमारे बच्चों को बचाइए, फिर बोलिए भारत माता की जय। Ang obo sana muchungo, Modi ji, nwng Bharatni joto sai kuchuk phan twi tongnai wngkha hwnkhe nwng nai khlai di, sudhu BJP khlai kha hwnkhe no, sudhu RSS ni supporter wngkha hwnkhe no Bharat basiya, सिर्फ RSS support करने वाले और बीजेपी के सपोर्टर ही भारतवासी नहीं है। हर पार्टी करने वाले, हर धर्म मानने वाले सभी आपके देशवासी हैं और सबको बचाना आपके कर्तव्य है। और यही बोलने चाहते हैं कि मोदी जी, मणिपुर को बचाइए। मणिपुर में वो सुलगता हुआ वो आवाज को आप सुनिए। मणिपुर की सभी मेइतेई बहनों की लाज को बचाइए, कुकी बहनों की लाज को बचाइए, सभी मणिपुर की सभी बच्चों की चीख को सुनिए। कोई उसकी माँ विवस्त्र हुए तो वो बच्चे का कैसे बचेंगे? वो कोई बीवी विवस्त्र होंगे तो वो पति कैसे बचेंगे? अगर भारत को बचाना चाहते हैं तो मोदी जी, प्लीज मणिपुर को बचाइए और मणिपुर की आग को बुझाइए। यही अपील रहेंगे हम, ये त्रिपुरा की TWF की सभी महिला की ओर से आपको विनती करती हूँ, अगर हमारा आवाज आप तक पहुँचे तो आप जल्द ही जल्द मणिपुर की आग को बुझाइए। हमको ये मालूम नहीं है कि मणिपुर की मेइतेई अच्छा है या कुकी अच्छे हैं, हमको ये मालूम नहीं है, लेकिन जो हो रहा है वो बहुत बुरा हो रहा है। उसका जल्द ही जल्द बंद कीजिए। आपके आँख को खोलिए, आपके कान को खोलिए, आप नजर दीजिए मणिपुर को, नॉर्थ ईस्ट को और हमारे माएँ को बचाइए।